Kaszëbskô pielgrzimka do Zemi Swiãti, kaszëbsczi Magnifikat, je ju przërëchtowónô. Jedze, przëszło prawie 160 sztëk lëdzy. Jesmë wszëscë pòdzelony na trzë grëpë. Pielgrzimce przewòdniczi Jegò Ekscelencjô ksądz biskùp Wiesław Śmigiel, sufragan diecezji pelplińsczi. Wszëtkò je, mòżna rzec, ju fertig. Tôfla z kaszëbsczim Magnifikatã wëpalonô òsta przez benediktinów w Zemi Swiãti. Terôzkù je przërëchtowónô do zamòcowaniô w Ein Karem, czëlë w placu w sanktuarium Nawiedzeniô Nôswiãtszi Marii Pannë. Tam òstónie òna òficjalno òdsłoniãtô i pòswiãconô. To bãdze pùnkt kùlminacyjny najégò wëjazdu.